Ok, Sharon. Nos ta kontinuá ku e rueda di prensa. Nos ta duna palabra na nos minister di Finansa, señor José Jardim. E tópiko ta e areglo fiskal nobo entre Hulanda i Kòrsou. Na promé lugá, bon tardi. Mi ker a referí akinan na e komunikado di prensa ku Ministerio di Finansas a saka riba e dia djayera. Eigenlijk djamarsa anochi kaba kaminda nos a anunsiá ku finalmente e proseso pa yega na un areglo fiskal nobo entre Kòrsou ku Hulanda keda konkluí. Mi ke referí akinan ku mi tin dos persona presente tambe ku ta representá e sektor finansiero internashonal, pasobra mi ta kere ku ta na su lugá tambe pa nan haña e plataforma aki pa ekspresá kiko ta e konsekuenshanan di e E areglo fiskal nobo pa e sektor finansiero internashonal di Kòrsou, mi tin na mi man robes señora Zuleika Lawson ku ta visepresidente di SIFA i mi tin na mi man drechi señor Ralph Palm ku ta presidente di IFG. Mi ta kere ku si nos tur por rekordá, mas of menos den aña añanan 90 tabata tin enter un proseso mundial kaminda tabata buta eksigensianan hopi altu pa loke ta toka transparensia di sistemanan finansiero, pa loke ta toka kobransa di impuesto, etc. Na dado momento, na e momento ei pais Antias a haña su mes den e nesesidat di adaptá su kuadro fiskal, Loke a keda tradusí den e asina yamá NFR, Nieuw Fiscaal Raamwerk, anto kaminda bo tabata ripará ku den e kuadro fiskal ei ya kaba tabata premirá ku loke tabata e offshore tradishonal ku su régimen lo a kaduká na aña 2019. For di e momento ei e ori komo pais, na e momento ei Antia Hulandes, nos a inisiá un proseso ku eigenlijk mester a kondusí na un areglo fiskal nobo. Anto nos tin ku konstatá ku 15 aña despues praktikamente, ku ta un periodo hopi largu, nos a logra yega finalmente na un konklushon di esaki ku eigenlijk ta habri perspektiva pa loke ta toka nos sektor finansiero internashonal. Loke bo tin. Un di dos aspekto tin naturalmente den e delaster 15 añanan mundu no a kara para ketu, esei ke men ku si den añanan 90 tabata tin diferente eksigensia ku a wòrdu butá pa pa hurisdikshonnan ku servisionan finansiero, esei ke men ku den e delaster 15 añanan esei a keda sosodé tambe. Nos ta ripará ku ta tin diferente aspektonan. Nos tur por rekordá ku resientemente, aña pasá, nos a indiká ku nos a yega na konklushon di un proseso, por ehèmpel, di interkambio di informashon outomátiko ku Merka, e asina yamá FATCA IGA unu, kaminda bo ta ripará ku esei ta demonstrá kon mundu ta evolushonando. Aña pasá tambe, Kòrsou a bira un dje early adopters, kaminda el a akordá pa a partir di aña 2017 kuminsá interkambiá informashon outomátikamente. Esakinan pa mustra ku loke ta e areglo fiskal nobo entre Kòrsou ku Hulanda ta reflehá e proseso ku nos a kana den e delaster tempunan aki kaminda ta un mundu kada bia mas eksigente ku ta buta mas ku ta eksigí mas tantu di e hurisdikshonnan ora nan ta presta servisionan finansiero internashonal, anto mi ta kere ku nos por ta satisfecho si ku finalmente nos tin un areglo nobo, un areglo tambe ku ya kaba no solamente na dos ora nos a bin ku e Nieuw Fiscaal Raamwerk nos ta sa ku e mester a bin pero tambe ku e fecha di dies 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 kaminda pais Antias a disparsé bo ta sa kaba ku bo mester a yega na un akuerdo bilateral entre Kòrsou ku Hulanda. Anto mi ta kere ku awor aki nos tin un base ku e fecha di 2019 ku tabata hopi bia wòrdu menshoná komo un fecha krusial pa sobrevivensia di nos servisio finansiero internashonal ku eigenlijk esei ya kaba no ta kologá riba nos kabes. Ku e situashon ei nos a krea un kuadro ku ta permití ku nos sektor finansiero internashonal awor ke por bai enfoká riba e aspektonan di kompetí di un forma transparente basá riba eksigensianan di mas altu, pero tambe ya kaba ku un perspektiva di mas largu tempu, osea nos no ta mará mas na e fecha di 2019. Mi ker a duna oportunidat tantu na señora Lawson komo na señor Palm pa nan elaborá riba e akuerdo nobo. Nos ta bai purba tene no no tékniko pero mas bien pa loke ta toka e konsekuenshanan ku nos por premirá di dje pa nos ekonomia en general. Danki. Danki Minister. Manera Minister a indiká, ami ta representá CIFA, ku ta Curaçao International Financial Association. CIFA ta wak e interes di nos miembronan, ku ta mas ku shen kompania ku ta operando den e sektor internashonal finansiero. Bo tin ku pensa riba bankonan, notarianan, firmanan di abogado, firmanan di accountants kantor, trust kantor, etcetera, etcetera. Pues ta un miembresia bastante grandi i nos tur namens di CIFA i tur nos mas ku shen miembronan nos kier a felisitá Kòrsou i Minister di Finansa ku entrante promé di yanüari 2011 awor, 2016 awor nos lo tin un areglo fiskal nobo entre Kòrsou i Hulanda. Pakiko esaki ta importante? Pasobra primeramente for di 1964 nos ta tin e antiguo areglo entre Kòrsou i Hulanda ku ta e Belastingregeling Koninkrijk, e BRK, pero durante di for di 1964 bin ariba hopi strukturanan a keda implementá kaminda Kòrsou ta tene akshon den un kompania na Hulanda. Pero durante di aña nos a mira ku nos no tabata dje kompetitivo ei mas dor ku Hulanda tabata retené un impuesto riba dividendo di 8,3%. Ku e areglo fiskal nobo aki entrante promé di yanüari 2016, e impuesto di retenshon di dividendo ku Hulanda tabata retené di 8,3% por keda redusí na 0% si bo kumpli ku algun rekisito. Ke men pa nos di sektor internashonal finansiero ta un ta di aplaudí i nos ta sumamente kontento ku e gran logro aki, pasobra esaki ta nifiká ku tur e estrukturanan eksistente ku nos tin awor aki no tin un motibu mas pa bai reloká i kis pa bai situa nan mes na un otro huridikshon en bes di Kòrsou, pero nan ta opta pa e ora ei nan keda na Kòrsou pasobra Kòrsou por brinda nan 0% di retenshon di impuesto for di Hulanda. Pues pa e motibu aki nos ta sumamente kontentu. Tambe ta asina ku e ta brinda nos e oportunidat pa atraé strukturanan nobo. Manera minister a indiká, Kòrsou ta para awor aki pa supstansha, esei ta nifiká ku nos no ke strukturanan bashí, strukturanan ku no ta brinda kuponan di trabou, pero pa medio di e areglo fiskal nobo aki i e e kondishonnan ku e ta eksigí pa bo por haña e 0% di impuesto, e ora bo tin ku sòru pa bo tin un sierto tantu di hende den kupo di trabou, pues esaki lo indusí tambe hopi empleo direkto i indirekto pa Kòrsou pa medio di e strukturanan ku nos di sektor finansiero por brinda nos klientenan awor ku e kuadro legal tambe ta pone na su lugá. Di mi parti tambe, mi ta kier en berdad felicita nos minister van Financiën cu un logro hopi grandi. Eigenlijk e ta bay mas leu cu aña 90 mes. E prome bes cu nos a cuminsa papia cu Hulanda ta banda di 87 nei, dus ta mas cu 25 aña pasa nos a cuminsa papia caminda Hulanda kier a Pa nan motibunan restringí e bisa e operashonnan finansiero di nos sektor, e sektor finansiero na Kòrsou. Ta semper tin hopi rason. Foi 2001 ku e supuesto 9/11 a bin aserka un miedu hopi grandi den mundu henter pa terorismo i kosnan ménos legal. I dor ku nos ta un pais chikí semper ta keda un duda ku si si bo den den Caribe den Caribe ta keda ku por ta e no ta bon por ta si por ta no. Mi ta kere e e logro di mas grandi ta banda di e parti tékniko ku señora Larsen a trese dilanti mi ta haña hopi importante tambe un Un nos respet den e mundu internashonal ku e areglo ki ta subi masha haltu mes. Pasobra awendia si bo no ta palabranan manera transparensia ku informashon etsetera nan ta bon pero bo mester tin un vinkulo ku un lugá ku ta respetá na mundu. Hulanda maske ta un pais chikitu ta un dje lugánan di mas respetá. Mas transparente na mundu. Ku nos ku e logro aki mi ta kere nos a pone Kòrsou riba un nivel hopi mas haltu i mas sigur tambe pa nos klientenan sin tin un bisa un vraagteken henter ora ke ta bon ke no ta bon. Dus esei mi ta kere ta e logro di mas grandi aun. Despues ta bin e parti di e e bisa e beneficionan cu sigur sigur e areglo aki ta brinda. E manera mi ta bisa, segun ami ta mas o menos 25 aña nos sinta papia cu Hulanda y nos minister aki a di bisa hopi pacienshi e ta tin pa papia cu e nos contrincantenan of nos nos partner Hulandes. Aki aya nos ta tin cierto drawbacks tambe, pero semper ba mantene e positivismo, enton mi ta kere esey ta un cos hopi hopi grandi. Pa e clientenan di nos, nos por bay bek cerca nos clientenan, bisa nan cu tin cosnan cu ta wordo cu no tin duda riba nan, so den mundo financiero ora tin duda hende ta cuminsa core mesora, awor nos por brinda un cos cu ta sigur y manera señora Lasten a bisa cu e areglo ta duna Extra beneficio ora un compania, tin un palabra hulandes, un brievenbusmaatschappij ta un compania cu no tin mucho, gewoon un adres yo tin, pero wak nos mester bay inverti den companianan, atrae companianan cu di berdad tin un actividad na Corsou, cu ta duna hende emplea, empleo, ta cumpra un printer, un computer, etcetera, cu ta duna ori e. Empuje economico cu nos mester tambe, minister mester tambe, pa hendenan paga belasting etcetera. Y na final nos nos ta hopi contento cu e areglo aki, no ta tur ora bo ta haña locual bo ke, ma mirando con mundo ta awor aki na 2015 mi ta haña ta un hopi bon areglo cu nos den nos sector ta felicita y sostene minister en grande pa locual a wordo logra. Ok. Meneer kier, minister kier agrega algo of nos por pasa pa pregunta? Ok. Prome ta señor Richard. Minister, felis atardi tambe na señor Palm y señora Lasten. E areglo aki, kiko ta e beneficionan cu e ta bay tin pa e pa e sector di offshore? Mirando cu den 2019 ta bay tin un cambio di ley y e ta bay atrae mas empresa of reduci? Danki pa e pregunta. Mi ta kere ku e esnan ku ta traha den e tereno lo por elaborá mas ekstensamente riba dje, pero mi ta kere ku e areglo un parti fundamental ku e ta hasi mi no sa si tur hende ta kòrda ku ya kaba pa vários aña tin un situashon kaminda por ehèmpel kada fin di aña ta papia di diferente kompania ku ta pur i simplesmente stòp nan aktividat na Kòrsou, kompanianan di e offshore tradishonal netamente pasobra no tin un klaridat ta kiko lo tabata bai sosodé a partir di aña 2019. Manera señora Lawson a indiká e rato, eigentlik na e momentunan aki tur e kompanianan ku ta establesé bou di e sistema bieu eigentlik nan tin un Garantia di e kuadro ku ta bai rigi nos no for di 2019 pero eigenlijk for di 2016. Tin un overgangsregeling ku ta respetá loke ta e benefisionan di e kompanianan ei te na e periodo di e vigensia di e akuerdo anterior, anto te na e grandfathering clause. Anto loke bo tin e ora ta ku bo tin un sektor ku ta krea, ku tin e kondishonnan no solamente pa mantené e kompanianan ku e ta tin kaba, pero eigentlik ku e tin algu pa brinda tambe na otro kompanianan. Pasobra naturalmente komo sektor finansiero internashonal di Kòrsou ora bo tin ku bai, anto bo tin ku atraé negoshi nobo. Na momento ku bo no por bisa kiko ta bai sosodé despues di aña 2019, difisilmente bo por atraé aktividat. Den e kaso aki eigenlijk ya kaba e e fecha di 2019 pa sektor finansiero internashonal en feite e no t'ei mas, pasobra no sa kaba ta kiko ta sosodé despues di aña 2019. Keme mi ta kere ku e ta algu en partikular importante pa mantené i atraé kompania, anto manera wòrdu indiká ya kaba anteriormente, na e momentonan aki e eksigensianan ta muchu mas altu, esei ke men ku Nos no ta sigui traha ku postbusbedrijven pero ta kompanianan ku ta kumpli ku loke ta e eksigensianan, e rekisitonan di supstansia, esei ke men ku nan tin ku aportá efektivamente na nos ekonomia. Ke men ta kere ku djakinan lo lo sali un efekto positivo pa nos ekonomia en general. Ta kere ku señor Alonso ke añadi. Sí, den e kuadro legal aki nos tin ku hasi un distinshon entre nos leinan lokal i nos tratadonan internashonal manera e areglo fiskal aki. Un logro hopi importante ku a wòrdu lográ tambe entrante promé di yanüari 2014 tabata e introdukshon di e asina yamá Export Facility Regime ku ta duna tur e entidatnan ku ta situá na Kòrsou ku ta un offshore e posibilidat ku despues nan por opta fo'i djawo òf na 2019 pa bira en bes di un offshore un kompania Export Facility Regime. Ke men ya kaba Minister a sòru pa lokalmente nos tin un solushon pa brinda tur e kompanianan aki, pasobra si nos no tabata tin e solushon ei nan lo a opta otra bes pa e motibu ei pa bai reloká bai un otro huridikshon. Ke men nos tin esei kaba lokalmente bon reglá for di aña 2014 i e kompanianan ta konsiente di esaki i tiki tiki nan ta optando pa e transishon ei lokalmente. Internashonalmente di mes ta e akuerdo ku Hulanda aki. Anto nos ta mirando awor aki den práktika ku por ehèmpel un dje kondishonnan pa bo por haña un 0% di retenshon di impuesto riba dividendo ta ku bo mester tin tres persona kalifiká riba bo payroll. Nos tin nos tin klientenan ku por ehèmpel tin un persona riba payroll ya kaba nan ta buskando kon nan por sòru pa buska dos persona mas por lo ménos riba payroll pa nan por kumpli ku e rekisitonan ya asina nan por opta pa e 0%. Esaki ta un un efekto hopi positivo ku nos ta mirando, ku i dor ku pa años nan ta situá akinan, nan ta preferá di kumpli ku e reglanan internashonalnan ki e kondishonnan un tiki mas estrikto aki, pasobra nan sa ku ta mundialmente e trend ta asina, no ta algu ku ta Kòrsou so ta imponé, nan ta preferá hasi el e ora na Kòrsou i sigui ku e struktura ku nan tin na Kòrsou. I tambe nos ta mira ku tin posibilidat pa bo por forma un kasa matris na Kòrsou, dus un headquarter na Kòrsou. Tambe for di Kòrsou bo por sòru pa bo hasi e finansiamentu di un grupo. Tambe ta asina ku kompanianan ku ta registrá riba beurs, riba bolsa di balor, tambe si nan ke inbertí den un kompania hulandes nan por hasié via un entidat di Kòrsou. Tin diferente struktura ku ta posibel i kaminda nos por ofresé e 0% i nos ta kompetitivo ku e otro paisnan ku Hulanda tin tratado kuné. E areglo aki ta enserá tambe interkambio di informashon? Korekto? Sí, kontestando e pregunta di señor Balentin, sí, manera tur akuerdo di pa evitá e dubbele belasting, tur akuerdo pa tur e DTA's nan, anto esaki eigenlijk e no ta yama un DTA dor ku nos dos ta paisnan den Reino, p'esei e ta yama un areglo, pero e tipo di akuerdonan, areglonan aki, Tur ta kontemplá provishonnan ku ta rigi e interkambio di informashon. Pero akinan tambe nos mester ripará tambe ku no ta solamente den direkshon di Hulanda e aspekto ei ta konta. Manera mi a menshoná e ratu, Kòrsou a firma e akuerdo tambe fin di aña pasá na Alemania pa loke ta toka e interkambio outomátiko di sierto informashon. Anto bo ta ripará ku e ta un tendensia mundial. Si ántes bo tabata tin interkambio insidental, Den futuro bo tin kada bia mas ta interkambio outomátiko i kada akuerdo naturalmente ta stipulá reglanan over di informashonnan adishonal ku mester wòrdu interkambiá tambe. Esei ta forma parti di un hurisdikshon transparente ku ke kumpli ku e e eksigensianan internashonal pero ku simultaneamente ta luchando pa brinda un bon produkto anto a base di e bon produkto e bon kalidat di rekursonan humano a base di e stabilidat legislativo a base di e stabilidat di nos sistema legal ku ta logra atraé negoshio riba Kòrsou. Danki. Ora nos papia di logro di e kaso aki, kiko tabata e punto di lansa ku a ser usá pa konvensé hulandesnan aki? Kiko tabata esensial? Danki pa e pregunta, señor Sparren. Mi ta kere ku e punto fundamental tabata ku ora nos a sinta na mesa, e punto di partida ta ku e no mester bira un situashon kaminda nos sektor finansiero internashonal ta sukumbí, ta disparsé pasobra di otro un banda lo ta tin eksigensianan irashonal. Mi ta kere ku foi un inisio, ma mak mei. En todo kaso, for di dia ku ami ta asumí e funshon di minister, ma m'a sinta na mesa ku dos sekretario di estado di finansas di Hulanda ku ta esnan responsabel pa e aspektonan fiskal na Hulanda, tantu señor Wekers komo señor Wiebes. Anto mester bisa ku di un inisio, en todo kaso mi eksperensia tabata un total apertura pa. purba yega na un kuadro ku ta kumpli ku eksigensianan internashonal pasobra meskos ku nos ta bou preshon, Hulanda tambe ta bou preshon pa e por kumpli ku eksigensianan internashonal. Anto mi ta kere ku e hecho ku nos dos tin sektornan finansiero internashonal di peso, esei ta obligá nos yora pa di un forma madurá sinta na mesa pa purba yega na un akuerdo ku ta sirbi ámbos interes. Anto mi ta kere ku ta esei ta loke nos a purba hasi, anto den mi konsepto ta loke nos a logra tambe pa krea kondishonnan pa nos sektor finansiero internashonal den futuro. Danki. Nos por papia sinembargo akinan di tòg un win-win position? E ta, den mi konsepto, e ta un win-win position, pero mi ta kere ku ta lo ta na su lugá pa permití e esnan ku ta traha tur dia den e área aki pa nan por kontestá e pregunta ei, pero en todo kaso na momento di negoshá na niun momento so no tabata tin un houding ni di un banda ni di otro un banda di un win-lose situatie. E tabata, pasobra nos tabata konsiente ku no tin win-lose, ta lose-lose òf win-win, anto mi ta kere ora nos dos a bai pa e win-win. Sí, pasobra bo tin di tene na kuenta ku Hulanda mes tambe, nos no ta, mayoria nos ta usa e palabra offshore, un palabra nos ta usa mas sektor finansiero internashonal, pero Hulanda mes ta hasi eksaktamente lokual nos tambe ta hasi i tin tradishonalmente fe den aña sesenta tin masha masha hopi kompania establesé aki. E Bisa e e as Kòrsou, Hulanda ta ta unu semper ku ta hopi eksitoso. Anto durante añanan esei a bira men den mundialmente ménos usá dor di e inseguridat ku no ta tin e areglo aki. Anto i Hulanda i nos a mira hopi kompania bai otro kaminda manera señora Lasten a bisa. En di zin e ta ta un win-win pa Hulanda tambe òf un win pa Hulanda tambe. Ma mi ta kere hopi importante tambe ta ku Hulanda no por permití ku tin un parti di Hulanda, mundialmente nos ta parti di Hulanda, ku kaminda tin un inseguridat ku ke kos ta bon, ke kos no ta bon. Dus pa nos tur huntu mi ta kere ku e e areglo aki ta un win-win kompletamente di akuerdo ku señor Minister di Finansia i mi tin sigur ku hende sabí na manera señora Lasten nan lo traha duru pa atraé mas mas kliente, klientenan ku ta i laga nos ser te franko den mundu aki nos no por afòrt pa tin kliente ku tin un problema tampoko. E asuntu di di informashon i duna informashon ta pa bo garantisá ku bo klientenan ta klientenan ku ta respetabel, ku ta bon, ku ta hasi kos sin hinka nos tambe den un bèrgwensa. Si bo wak bon fe dia fe dia di nine eleven nunka no a resultá ku Al Qaeda tin kompania na Kòrsou òf ku tin kos straño ta pasa ku ta un di e Un di e miedunan di mundu internashonal henter ora ta ku nan ta bai na un un isla chikí, un kaminda bai hasi kos ku no ta klòp. Nunka nos no a sali den un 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 manera di bisa na holandes un daglicht asina. I mi ta kere nos sektor ta hopi hopi vibrante, hopi bon kliente. Anto un kos mi ta bisa minister hopi bia tambe ku si bo wak den Caribisch gebied anyway, Kòrsou su nivou di edukashon ta hopi hopi mas haltu ku diferente otro islanan aki bandanan. Nos gusta bisa nos ta papia hopi lenga etsetera pero e training di nos professionalsnan ta riba un nivel hopi haltu. Por ta e ta ta mas haltu promé na ya, esei ta un kwesti di di diskutí, pero ke tu bai e ta hopi haltu. Na mi opinion esei ta e asset di mas grandi ku Kòrsou por brinda su clientenan, hendenan cu sa riba ki nan ta papia. Si bo wak den Caribisch gebied no tin niun eiland cu ta Barbados por ta net net caminda di bijvoorbeeld den accountants kantoornan, tur e cuater cinco accountants kantoornan grandi di mundo tur tin un kantoor na Kòrsou. Den otro islanan bo ta haña dos of tres of dos grandi, tres mas chikito mes. Dus e infrastruktura pa brinda nos klientenan servisio ku bo tin bankonan ku sa kinan ta hasi, bo tin un sentrale bank ku ta regla e sektor bankario bon, bo tin professionals i bo tin un lei, minister, ke A hasi su bèst pa bini ku hopi hopi lei, hopi areglonan pa yuda e klientenan. Dus na mi opinion e infrastruktura di Kòrsou ta riba un nivou hopi mas haltu ku hendenan banda di nos. Pero e ta kompetí tambe ku por ehemplo Hulanda mes tambe den e infrastruktura legal ku bo tin. Pasobra nògmals no ta e areglo aki so bo mester. Bo mester un banko sentral ku ta traha, bo mester banko mes tambe pa hasi transakshon. I mas importante bo mester hende ku ta komprondé kiko nan ta hasiendo di bo nivou ku ta klòp. Anto nos ta un dje tiki lugánan ku ta brinda tur e kosnan pareu tambe simultaneamente. Mi ta kere esei nos no mester laga lòs nunka. Vooral e training di nos hendenan mi ta kere esei ta un kos hopi importante di nos sektor òf di nos komunidat na Kòrsou. Sí. Señor Minister, e areglo aki e ta, uno, e ta presisamente pasobra ta un areglo nobo ku Hulanda, e ta un areglo ku ta mará na tempu, esei mi ke sa, i na di dos lugá, kiko ta status di BRK, teniendo kuenta ku nos a kaba di haña un chipi chipi di BRK. BRK ta stòp pa ki tempu? Danki pa e pregunta, señor Pieters. E akuerdo, tur e akuerdonan aki naturalmente tin un provishon den dje ku e por wòrdu eliminá, meskos ku tur akuerdo di ban bisa di inter di ban bisa pa evitá dòbel belasting, dòbel belasting tambe mundial e asina yamá nan DTA nan tambe tur akuerdo tin un provishon ku si un dje partinan ke eliminá e akuerdo ku e ta aktivá e bepaling ei anteor ku tin e ora i despues un periodo ku ta drenta na vigor pa bo bai concluye. Mi ta kere si cu ta apenas nos a caba di aprobe, mi no ta kere cu, mi ta kere cu pa nos pensa den e concepto ey lo ta haki hopi aña nos lo bai pensa den e cuadro ey, pasobra un dje puntonan di atencion cu ta tin den e acuerdo aki tabata cu a keda monitor hopi e procesonan mundial cu ta canando pa loke ta toca exigencia, crea impresion cu bo ke kontinuá ku loke ta wòrdu yamá e offshore tradishonal, osea ku bo ta un paraiso fiskal. Mi ta kere ku dor di netamente loke señora Lasso a indiká ku por ehèmpel bo ta establesé rekisitonan mínimo pa bo bin na pa bo bin na remarke pa sierto kondishonnan di fiskal, esei ta demonstrá ku nos no ke postbusbedrijven, nos ke kompanianan ku realmente ta aportá na nos aktividat ekonómiko lokal ku ta empleá hendenan ku ta hasi gastu den nos ekonomia di manera ku eigentlik bo tin un aporte efektivo na ekonomia. Esei ke mene ora i ku for di e konteksto ei nos ta hopi trankil ku e akuerdo ku nos ta yegando aki, anto kaminda no ta por nada ku ta n'e momento aki tambe nos ta yegando na dje ku ta netamente teniendo na kuenta ku tur desaroyo internashonal. Ke men esei ke men ku e akuerdo lo ta un akuerdo ku lo tin su durashon, anto kaminda en feite ta na momento ku ke hasi kambio den dje lo inisiá un proseso atrobe pa bai negoshá. Mi ta spera ku na e momento ei si no tin ku tarda e temporada ku a tarda den e kuadro di pasa di e BRK pa BRNC. Pa loke ta BRK mes, BRK naturalmente na momento ku esaki drenta na vigor BRK ta disparsé pa 1 di yanüari 2016, pero manera m'a indiká tambe e akuerdo aki ta proveé di un provishon pa pasa di e sistema bieu pa e sistema nobo. Esei ke men ku e entidatnan ku ya kaba ku ta aportá, mi ta suponé loke señor Pieters ta referí ta na e montantenan di impuesto, e kompanianan ei naturalmente nan lo tin un overgangsregeling di manera ku nos ta respetá te ku fin di aña 2019. Pero si mi si nos tur rekordá den presupuesto ya kaba ta primirá ku loke ta entradanan di BRK ku nan lo baha i wòrdu i bai disparsé pasobra lo no tin retenshon pasobra pero di otro un banda bo tin tambe e aspekto ku tin di haber ku e exportfaciliteit ku señora Lans a menshoná ku a drenta na vigor aña pasá ku ta netamente krea kondishonnan pa e empresanan un parti dje empresanan ku ta kai bou di e régimen bieu ku tambe por wòrdu ku tambe por kis pa bai den e sistema di exportfaciliteit basta tambe nan kumpli ku loke ta eksigensianan i nan stipulá. Ke men pa loke ta toka e e BRK e ta disparsé ori pero tin e overgangsregeling di manera ku nos ta duna garantianan di stabilidat na tur empresanan ku ta kinan establesé nan tin un temporada pa nan adaptá nan mes tambe na e sistema ke men por ehèmpel pasa di un empleado pa tres empleado no ta djawe pa mañan no ta pa 1 yanüari nan tin ku hasié. Tin un proseso di ahuste, pero naturalmente si bo ke benefisiá di e 0%, esei ke men ku bo mester hasié na tempu, pasobra tanten bo no ta kumpli kuné, bo no ta bin na remarke pa e 0%, solamente ta respetá si loke ta e akuerdo bieu. Anto manera m'a indiká entradanan, poko poko e BRK entradanan lo disparsé for di nos entradanan, anto nos ta spera ku nan lo wòrdu substituí dor di otro tipo di entradanan ku ta met name e winstbelasting, ku ta e inkomstenbelasting, netamente pasobra e BRNC lo mester krea aktividat ekonómiko ku ta bai generá otro tipo di otro tipo di entrada di impuesto e ora. Señor, mi tin un pregunta mas. Señor Minister, aparte di e 0%, kua otro aspekto lo por ofresé un kliente ku e por skohe pa Kòrsou komo su su kaminda pa hasi negoshi den e den e e e branch aki? Señor Peter, si bo ta permiti mi ta kere esun ku ta bai bende e eigenlijk e e kuadro aki lo ta esun mas indiká pa kontestá e pregunta ei tambe ke men si mi por a pasa e e pregunta pa señora Lasten. E pregunta difísil. Bon, ta asina ku wakiendo nos lokashon geográfiko, e echo ku nos tin vínkulo ku Europa, Hulanda, pero tambe ku Latinoamérika, i nos ta den e mesun time zone ku Latinoamérika, bo ta mira ku hopi kompanianan Latinoamérika ku ke inbertí, por ehempel, den Hulanda, por hasi esaki pa medio di un vehíkulo na Kòrsou. Paso aparte ku Kòrsou ta un Kòrsou tin otro reglanan fiskal ku ta hasiel e hopi atraktivo pa e fungi komo e lugá ku ta bai tene e akshonnan di un kompania por ehèmpel hulandes. Pasobra pa di promé nos por distribuí dividendo anto nos no tin retenshon di impuesto ora nos distribuí dividendo. I tambe nos tin un otro régimen ku bo por risibí dividendo tambe sin ku esaki ta wòrdu belast dos bia. Keme nos reglanan nashonal ta hopi kompetitivo i ora nos mira e merkado Latinoamerika i nos lokashon i nos vínkulo ku Hulanda, nos ta mira den práktika ku esaki ta hasi nos hopi atraktivo pa bira e vehíkulo pa medio di kual e invershonistanan Latinoamerika por bai hasi ekspanshon na Spaña, Hulanda, etcetera pa medio di un struktura di Kòrsou. Esei ta por ehèmpel un ehèmpel ku nos ta mira den práktika. Bon tardi. E otro islanan, Aruba, Boneiru, nan tambe a skohe pa e mes ruta aki? Danki, señor Leonard. Pa loke ta toka, mi ta supone ku e pregunta ta si nan tambe ta skohiendo pa un akuerdo ku Hulanda meskos ku esun di nos. Loke mi por indiká ta ku tantu Aruba komo Sint Maarten tabata den un proseso similar. Sint Maarten ta esun ku ta un tiki mas kanando un tiki mas dilanti kompará ku Aruba, si mi no tera nan areglo di ku Hulanda tambe a yega Tweede Kamer in de meanwhile, keme mi ta supone ku esei lo wòrdu tratá brevemente tambe. Mi ta supone ku esei ora si tur kos kana manera ta programá E lo por drenta na vigor pa aña 2017, paso ya caba nan no ta alcansa e fecha di 2016 en principio. Anto pa loke ta toca e acuerdo di Aruba te caminda mi sa ainda ta den proceso di negosha. Ke men en feite nan ta den un proceso similar, solamente caminda e acuerdo di Corsou ta e acuerdo cu ta fungi tambe como punto di partida na momento cu ta sinta cu e otro dos islanan. Anto mester bisa cu esaki despues na momento cu e procesonan ei keda conclui tambe e lo habri porta tambe pa nos sinta bilateralmente tambe cu Aruba y Sint Maarten pa wak con nos ta yega na nos acuerdonan. Dor cu Boneiru ta forma parti di Hulanda esey ke men cu e acuerdo lo no lo bo no haña bo cu un acuerdo similar pasobra Boneiru ya caba e ta regla den e cuadro legal Hulandes mes. Ultimo pregunta, tin un indicacion of mester tuma mas tempo ainda pa mira resultado di e beneficionan? Riba ki termino bo forwachta esey? Mi ta kere laga mi bisa, loke nos mester tene kuenta kuné ta ku e akuerdo aki tabata algu ku tabata wòrdu anhelá pa hopi tempu i a kaba pa e sektor finansiero internashonal. Tabata un faktor ku tabata ke tin trankilidat, tabata ke tin pas den e sektor di manera ku bo sa kiko bo por brinda e ban bisa e e kompania ekstranhero. E punto e ora ta ku e ta bai dependé hopi di e proseso, naturalmente kon kada ken ta merkadiá e produkto, e ta bai dependé di kada un dje aktornan den sektor privá. Loke mi por indiká si ta ku en todo kaso nos tin indikashon ku ya kaba dor ku e kontenido dje akuerdo tabata konosí kaba fo'i ora el a bai Tweede Kamer ya kaba el a bira públiko ku en todo kaso tin hendenan ku nan no ta wardando pa un yanüari kuminsá komersialisá e akuerdo nobo, nan ta hasiendo kaba ya kaba pa diferente lunas kaba, una bes ku ya kaba tabata tin un señalnan bon duidelijk duná ku e akuerdo lo a drenta na vigor pa un di yanüari. Kimen mi ta suponé e efekto nos no por premirá riba ki término e ta bai sosodé, pero en todo kaso mi mester bisa ku mi ta rekonosé diferente esfuerso di e sektor privá kaba sektor finansiero internashonal netamente pa Purba saca lo maximo for di acuerdo aki. Mi ta kere e efecto directo cu nos ta riparando den practica awor aki ta cu companianan cu tabata a cuminsa contempla pa porta bay reloca ya caba awor aki e e focus a bolto awor aki ta ban wak si nos ta cumpli cu e reglanan anto si ainda nos no ta cumpli con liye nos por cumpli pa nos keda. Ke mi ta kere eynana ya caba directo nos a mira Mesora un algu positivo ku nos ta bai mira ku no tin kompanianan ku ta bai reloká bai otro huridikshon, so ya kaba Kòrsou mes ta ofresé un alternativa hopi atraktivo. Bisa un e tur diki tèknis, pero un tres òf kuater aña pasá Hulanda a introdusí un lei ku nan ta yama anti misbruik regeling ku tabata traha asina di ku si bo no tin un areglo anto ora ta bin un sorto di strafbelasting nan e formulera asina na Hulanda anto nan a keda stèl uit un par di biaha anto ku e areglo aki tambe nos a kita esei fe mesa si lo a tarda muchu largu ora si masalmente kompanianan lo a haña nan forsá di bai un otro un otro jurisdictie. Dus esei mi ta kere si bo ta papia di efecto esei ta un efecto inmediato ku tin awor aki ku lo si mi bisa dus si nos lo no ta tin esaki lo ta tin un problema awor. Señor Minister, bo ta mind contesta pregunta cu no tin di ber cu e topico? No, mi no ta mind. Señor Minister, relaciona cu e retiro di Ivar Asjes, mi ta puntrando tur minister si nan por duna un splicacion kico tabata e motibo. Mi kier haci e pregunta na señor Minister tambe. Señor Cooper, danki pa e pregunta, pero mi ta kere cu e pregunta ey e unico persona cu por contesta ta señor Asjes mes. En todo caso, ami no tin nada di añadi na e contestanan, clarificacionnan cu ya caba wordo duna for di tanto señor Asjes como eigenlijk e fraccion cu tabata sostene. E komo prome minister. Señor minister sa si kiko ta e motibu? Bo ta tin ku konta mi, pero señor minister mes a interesá pa sa kiko ta e motibu? En todo kaso, naturalmente, m'a m'a kombersá ku señor Asjes, anto m'a kombersá tambe ku miembronan di koalishon, anto mi tin indikashonnan di kiko tabata e motibunan. Mi tin dos tópiko. Un promé na hulandes. Weet u waarom Asjes is opgestapt? Moet ik die direct beantwoorden? Volgens mij moet, kan ik gewoon verwijzen naar het antwoord wat ik zo net aan de heer Cooper heb gegeven. Nee, nee, nee. Ik wil, ik wil graag een antwoord in het Nederlands hebben. In feite is het zo, volgens mij dient die vraag aan de heer Asjes gesteld te worden. Volgens mij is hij daar heel uitvoerig op ingegaan. Is ook de fractie die hem steunde ook daar uitvoerig op ingegaan. En verder heb ik daar niks aan toe te voegen. Dat is geen antwoord op mijn vraag. Mijn vraag is of u weet wat de reden is waarom Asjes is opgestapt. Uiteraard heb ik het wel besproken met de heer Asjes en ook met zijn fractie, maar in feite is dat informatie wat ik ook vertrouwelijk heb verkregen. Dus in feite als je daar... Ik weet het antwoord, het antwoord is ja. Ik heb een indicatie van wat daar de reden voor is. En voor wat betreft de reden concreet, dan verwijs ik u gewoon naar betrokkenen. Mag ik u dan al herinneren dat de eerste persconferentie van de heer Asjes, dat was u misschien niet persoonlijk bij, gezegd is dat dit kabinet transparant zou werken. Nu u zegt dat er dit soort zaken, hè, het gaan van een premier vertrouwelijk wordt bestempeld, is dat dan niet, zegt dat dan iets over de manier van transparantie van uw kabinet, waar u lid van bent? Nee, volgens mij niet. Want volgens mij heeft het besturen is iets heel anders dan de politieke aspecten van het minister zijn of niet. Volgens mij hebben we van begin af aan inderdaad aangegeven dat we proberen zo transparant mogelijk te zijn. In onze manier van handelen, in de manier van regeren, proberen we dat ook gewoon na te leven. Voor wat betreft in feite de reden die aanleiding vormde voor een fractie om aan een minister wel of niet te vragen om aan te blijven of af te treden, dat is iets heel anders. Dat heeft met politiek te maken. We zitten wel in een politieke ambt, maar het gaat niet om politiek in dit geval. Het gaat om het regeren, om het besturen van het U land. bent geen zakenminister meer, hè? Volgens mij heb ik nooit aangegeven dat ik zaakminister af ben. Dus in feite handhaaf ik die status nog steeds. Interessant. Tópiko siguiente. Señor Bakker, di CFT, a bisa ayera ku Kòrsou tambe ta akuerdo di ekstenshon di toezicht finansiero na framework nobo. Ta korekto? Kòrsou ta akuerdo di ekstenshon? No, mester bisa, ta ekstremamente difísil pa ami komentá un afirmashon ku mi no ta na altura di dje, ke men ban bisa mi no ke drenta den afirmashon di señor Age Bakker. Loke ami por indiká en todo kaso ta ku pa loke ta toka evaluashon, ku ta tin un evaluashon, evaluashon mester wòrdu diskutí próksimamente, pero en todo kaso Kòrsou tin su posishon al respekto. Nos, si nos wak e kondishonnan ku tabata tin stipulá den akuerdo den Rijkswet Financieel Toezicht Curaçao en Sint Maarten, e ta papia palabra kla. Ora bo wak e eksigensianan ku tin ideanan, Kòrsou no a kumpli ku eksigensianan ei. Nos tur mester rekordá ku e lei ta eksigí ku bo mester tin 3 aña tras otro kaminda bo ta kumpli ku e normanan finansiero. Nos ta na aña 2015, anto kaminda ora wak 14, 13, 12, ora nos wak na 10, 11 i 12, Kòrsou a sera semper su kuentanan ku défisit, loke outomátikamente ta dikta ku e konforme e lei, paso e lei e ora bo mester kumpli ku e bepaling e tambe ku e lei e ora no por keda kita fo'i mesa. Pa loke ta toka e observashon ku gobièrnu tin, pa loke ta toka e rapport, eseinan ta puntonan kaminda nos mes a komuniká i a kaba ku tantu ku e komishon komo nos ta komunikando próksimamente tambe den seno di Konseho di Minister di Reino. Anto mi ta kere ku den kuadro ei tambe nos mester keda trata nan, anto na momento ku mester fiha un posishon nos lo hasié tambe. Oké. Kiko minister ta pensa e uitdaging lo ser pa ekstenshon, si ekstenshon ta bira berdat? Kiko ta